guys, welcome to my channel lagi. Jadi aku rekomendasi. Oke, temanku harus diginiin guys supaya enak katanya. Nikal, Charlie. Gimana dah? Jadi kalian tahu kan di konten sebelumnya itu aku unboxing apa? Ya, benar sekali. Tapi jangan lupa like, subscribe ya. Benar sekali, aku mau unboxing teman-teman. Apa sih? Baru tadi ya. Jadi itu aku beli di sekolahan guys, harganya murah aja 2 ribuan. Kalau yang bulat gede itu mahal banget 4 ribuan. Jadi aku belinya yang 2 ribuan. Yuk unboxing. Nah, jangan lupa subscribe ya. Ada yang bisa tebak gak ini isinya apa penghapus lagi yang kayak kemarin. Nah sini tuh aku di sekolah pakai kerudung, kalau di rumah enggak. Nggak boleh. Dan guys suaranya apa ya? Kita merem. Oh my god guys, lucu banget dapet stiker. Kenapa sih kok nggak bisa dikelenteng gitu? Oh bisa lucu banget stiker. Main buat nambah ya guys ya. Kayaknya lucu banget sumpah guys, aku baru pertama kali dapat stikernya tau. Sumpah itu cuma buat nambah bisa lah ya ini. Banget. Tapi aku cuma beli satu, biasa mau beli lagi. Aku dapat ini stiker. Aku beliin lagi nggak buat Parmi. Di sekolah sih ada loh di sekolah itu tuh. Tapi yang lingkaran harganya mahal banget 4 ribu. Uang aku cuma ada 3 ribu, jadi beli aja yang 2 ribuan. Guys, yang itu tuh mahal banget. Cuma beli satu deh putihnya. Apa nggak diisi banget? Nggak bisa kak. Apa? Ya nggak tahu, yang ininya nggak ada. Kok miring sih? Gini loh, nah. Miring lagi. Nah ya aku dapat ini lumayan buat tambah stiker aku di rumah pas hari tua. Oke teman-teman. Tonton. Guys, gimana sih ini? Tuh guys, buat lagi. Iya loh, iya. Coba aja lagi. Ya, aku skip dulu video kali ini. Jangan lupa like, subscribe. Bye bye. Bye bye guys. Ya, bye bye.